Karbi Anglong arlo ke-ongdung adim along Professional Grazing Reserve mate PGR alongle lapen Village Grazing Reserve mate thihek pen VGR penang an do. Bangso PGR lapen VGR along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen prapjin pen ketharle mate eviction asai dengnangpo pura pini Kheroni tovar krongphli kachetok along kachesong asai kedengpon. ASDC Youth Front lapen KSA atum chepatirpiponsi bangso kachesong padopon. Kedamtang apor ahut Rachanatmak Nunya Sanyukta Sangh thihek pen RNSS ahin pen KYF along India President Droupadi Murmu kevangji ahutsi PGR, VGR along kedo atum aphan longle patta pivek nangji pu alamthe kepachinidunvekji aphan bor-iponlo. Bonta botor bokan kememedet pen kevang un-edet ajok pachinidun un-edetlo. Bonta bangso aputhak kepachinidun akenangsot do pura RNSS ahin pen Shillong along an damsi Karbi Anglong along kedo PGR, VGR alongle along kedo atum aphan longle patta pipon nangji pu hangdamlo. Bangso aputhak ASDC Youth Front lapen KSA asong atum mentune ta chedondun thekthe pusi pini Kheroni Chariali along amatsi kachesong asai dengpon. ইয়াত PGR আৰু VGR ভূমি বেদখল বাবে মানে মানুহবিলাক বসবাস কৰি আছে। সেই মানে PGR আৰু PVRত যিটো মাটিত মানে অবৈধভাৱে দখল কৰা মাটিত অতি শীঘ্ৰে মানে অভিযান চলাই পেলাই উচ্ছেদ মানে ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ। দাবী উত্থাপন কৰাটো হ'ল ইয়াত খিৰণিত বুলি নহয়, খিৰণি চাৰিআলি, খিৰণি এলেকাত বুলি নহয়, বৰবিল এলেকাতো আছে, ঠিক তেনেকে জুকুটা ৰিজাৰ্ভ, ঠিক তেনেকে য'ত অবৈধভাৱে PGR আৰু PVR মাটিত য'ত নেকি অবৈধভাৱে বেদখল কৰি আছে, অসম চৰকাৰক আমি দাবী অনুৰোধ, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক দাবী অনুৰোধ, সেই এলেকাত, সেই ভূমিত য'ত নেকি দখল কৰিছে, অতি শীঘ্ৰে হাতত স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছে। এই স্মাৰক পত্ৰত স্পষ্ট তাত উল্লেখ কৰা আছে যে অসমত যিমানখিনি VGR আৰু PGR ভূমিত, মাটিত, বিশেষকৈ নুনিয়া আৰু ভোজপুৰীৰ সম্প্ৰদায়ে বেদখলকাৰী হিচাপে বাস কৰি আছে বছৰে বছৰে, তেওঁলোকক তাৰমানে স্থায়ী স্থিৰতা হিচাপে তেওঁলোকক ক্ষমতা প্ৰদান কৰিব লাগে। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমি বেলেগ বেলেগ অন্য জিলাত আমি ক'বলৈ নাযাওঁ, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলং হ'ল ষষ্ঠ অনুসূচী এলেকাত, ছিক্স শ্বিডিউল এলেকাত, ইয়াত অকল খিৰণি চাৰিআলি নহয়, খিৰণি নহয়, উত্তৰ বৰবিলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি হাৰহাট, হিদি বংলং, জুকুটা ৰিজাৰ্ভ, যিমানখিনি বেদখল কৰি হিচাপে বছৰ বছৰে ইয়াত বাস কৰি আছে, আমি 8 তাৰিখ, 8 ফেব্ৰুৱাৰীত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু ASDC যুৱ মৰ্চাৰ আমি আমাৰ কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং হাতত আমি এটা স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰদান কৰিছোঁ। এই স্মাৰক পত্ৰত আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদৰ পৰা তাৰমানে জৰীপ পিয়ল অৰ্থাৎ ছাৰ্ভে কাৰ্যসূচীখন গ্ৰহণ কৰিব, কাৰ্য গ্ৰহণ কৰিব লাগে, ছাৰ্ভে কৰিব লাগে যে কিমান হাজাৰ ওলায় খিৰণিত এলেকাত, উত্তৰ বৰবিলত কিমান হাজাৰ ওলায়, হিদি বংলং কিমান হাজাৰ ওলায়, কিমান শ ওলায়, যে বেদখলকাৰী হিচাপে কিমান সংখ্যা ওলায়, কিমান শ হাজাৰ ওলায়, এইটো ওলোৱাৰ পাছত Longle apatta kipipon nangji kalisi prapjin pen PGR, VGR alongle along kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sorkar atum pen eviction notice pipon nangpo pusi sodak pen pachinipon. Jongsi alanglitum kehangpon ateng chedondunde pulote non kachesong angdeng pen ansose kachesong pangtuiponji aphan chesikponlo pusi mei along jaipon. Lasi neli pen pini pen pachi labangso adim pen pachiniponji abangke ultimate ke itum a-solution kapilo itum hemprek si nangpo. Apot laso hemprek nangpo apotsi nelitum 20 arni abangke hemprek apharman Diphu along itum thetan kachesong ajai mek dengpon-etlo, lapen ke itum chingvai-etlo dengponpo. Je halaso along ke itum ansose hemprek kepalong aphan ta nelitum kachesik, ansose a-movement kethur aphan ta nelitum sikding si dolo, lahenlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.